Welcome back VSC Voice Against Corruption. Aji apni khan ke last month moikhan Nagaland te, whole Nagaland te dukan khan shut down thakishe. Itu tai khan reason thakishe taxation khan. Aru tai khan blame kuri ase NPGs especially. Itu khan laga taxation over howa ba dukan malik khan mon meli kena government appeal kuri na dukan khan shut down hoishe. Aru eneka time te moi khan laga Sir Niki Sumi, NPGs laga ekta leader, aru moikhan laga Kongo sir, tai khan la statement dikhishe, aru Sir Niki Sumi laga apni khan interview bi dikhishe. Tai khan bi koi ase, khali etu NPGs khan ke blame kuribole ase niki? Hosa bi Nagaland te Naga manu karne, public karne kam kuribole manu kun ase? Hosa bi public manu laga galat faida uthai kena, public khan ke ulu banai kena, kun pra Nagaland te eneka backward rakhi ase, Nagaland ke pakla kuri ase, divide. Nagaland ke sai jaise koile, organization, association itu bishi ase. Gari driver union association thakibo, handyman union thakibo, owner laga union thakibo, handyman laga maiki laga, aru gari laga owner laga maiki laga association, bishi association hoi kena ase. Aru etu organization, association ki para run kuri koile tu poisa para run kura etu dikhi ase. Aru tai khan poisa kut para olai? Public ka donation, public khan ke tax mangi kena, ki laga hoile bi, busti busti te bi, ajikali jai kena saise koile, ekta busti te population 100 ase koile tu 50 tu president, chairman etu pabo. Khali department ekla nohoi kena, underground, overground, kiman association ase, Nagaland banabo karne bishi ase. To etia public khan moi khan janibole laga to, iman association, public welfare karne, public ka awaz uthabo karne, iman association banai ase. Koile still Naga public khan ki laga confusion te ase, ki laga problem te thaki ase? Bacha khan school laga fees aru school te ki ki sports, games and sports laga donation etu para shuru hoi kena church tak, bura buri tak, Naga manu to hodai etu poisa donation, charity etu hi di kena apni khan ekbar calculate kuri sabi. Ekta ghor te service kura manu to ekjon thakibo de. Bishi bishi ase koile duijon, etia laga situation te Nagaland te. Hoile bi etia nisa tax khan collect kura, ki ki collect kura to apni khan ginti kuribo napare. Ekta service thaka manu etu laga dibole ase sob. Niki sir para koa ke ekta points moi bi hosa ase niki koina bhabna kura to. Hosa bi moi khan Nagaland te khali NPGs khan para iman khai ase niki? NPGs khan para iman tai khan hosa bi enika loi ase niki? Khali underground laga taxation ase na? Na etu taxation ke underground laga naam ka pekai kena overground enika kobo, etu khan para khai ase. Etu bi moi khan bishi janibo lage. Gari laga malik bi thakishe moi. Moi dukan laga malik bi thakishe moi. Sob kuri saise moi. Enika kura time te bi union, union thake. Union collect kuri kena etu laga to moi gari laga kiba, moi gari la malik thaka time te moi pickup cholai thakishe aru moi pickup kini thakishe. Enika time te bi moi experience kura to ki ase koile to RTO, government laga tax ase, etu tu dibole ase, committee aru RTO laga. Etu piche te bi moi khan ke alag gari union laga etu tax uthai. Aru gari union la tax utha tu ki ki risk ase koile tu tai khan sabo. Enaka koi de sob jaga te. To government para tax loi ase, to government tai khan bi risk loi ase moi khan laga, aru etu association organization bi risk loi ase. To hosa bi public laga risk lobole, etu gari laga risk lobole kun ase? Aru hosa bi etu tax collect kura laga to moi khan laga faida karne tax collect kuri ase niki? Etu association form kura to moi khan laga faida karne association na kuri ase niki? Aru hosa bi public khan ke koi kena eneka demand di ase, underground khan laga demand ase, ki ki ase koina etu khan ke dibo lage, eneka poisa collect kura to. Hosa bi etu bill kati kena iman kati ase koi kena public ke etu laga faida karne kura hoi na nohoi? Etu moi khan question hudibo lage. Aro etia sir Niki para tai para point kura nishina, hosa bi eneka union form kura to etia auto driver khan hobi, taxi driver khan hobi, tai khan mon mili kena tai khan laga faida karne nijor bi gari cholai ase, nijor bi taxi cholai ase. To moi laga dukh ki ase, etu tu jani kena, eneka nohobo de koina, nijor dukh pa, sadi khan bi dukh napabo lage koina, eneka form kura association hoi na nohoi? Na, etu laga faida olai kena, kiman taxi ase, kiman auto ase, kiman sumo travel kuri ase, etu laga ekta group public ke ulu banabole, public karne ekta threat, etu karne ekta association bona hoi ne nohoi? Etu ase niki? Moikhan etu ekbar janibo lage. Kile mane, etia koa nisna, etu laga association to auto driver laga association, manu tai auto driver hoi na nohoi? Tai auto driver khan laga dukh jane na najane? Etu public bi janibo lage. Etia dukan union laga president ya chairman, etu bi dukan union laga, dukan khula manu hoi na nohoi? Dukan laga dukh tai jane na najane? Na etu la faida uthai na alag manu khan pra andas te president ase, chairman ase, are auto union laga president ase koina, dukan union laga president ase koina, huru muru organization laga president ase koina, gari sari loi kena bi bera bi dikhi tu moi khan. Hoi, tai khan etu la poisa pra loise koa nohoi, tai khan alag kam bi kuri thakibo. Hoile bi moi public khan ke question hudibo mon hoto. Etia khali ekjon ekjon ke blame ekla nokuri na, moi khan sob etia to dimag cholabole time hoise. Aro moi government te bi, Nagaland government te bi moi doubt howa to, iman etu dikhi na, etu ke kile support kuri ase? Etia koa nisna RTO thaki thaki na, aro bi moi khan etu driver khan ke, gari khan ke protection karne aro bi association banai ase. To ekta RTO to hatai dibi. Khali moi khan public association pra kuribo mon jai bole to department ke aro tax dibole ki kam? GST dibole ki kam? Khali moi khan aro tax di ase bole to. Mane etia public khan double, triple tax di ase. Moi khan laga malik kun ase najana la situation te ase. Hosa bi moi khan ke protection kuribole manu kun ase, etu najana la situation te ase. Public welfare karne kotha kobole utha NGOs organization bishi ase. To still public khan kile dukh pai ase? Public khan la awaz tu ketia uthabo? Public khan laga madad kore ekbar bi dikha nai. Etia bi public khan ration card laga problem, public khan amnen bosti ke huti sabi, ration card laga kiman problem ase. Etia bi job card laga, MNREGA, etu laga, MGNREGA laga, kiman problem ase. Public khan ke thik ahe na nahe? Etia bi PMAYG laga, etu poisa public khan ke thik na punje na punje. PMAYG la bi etia bi deduction la kotha koi ase. Etia JJM laga, Jal Jeevan Mission laga, bosti te punje na na punje? Etu moi khan sabo lage na nalage? Aro PM Sadak Yojana, rasta bonabole laga, bosti bosti te rasta na pungja jaga te rasta pungjibole laga, etu la scheme ase public ke. Etu pungji na na pungji, public khan etu jane na najane? Aro bishi ase, maiki khan women empowerment laga, aro self help group laga, kiman ase. Aro public maiki bacha khan jonom kura time te etu laga health nutrition karne bacha khan ke dia laga kiman scheme ase public khan ke. Etu khan public khan hat te kile na pungje? Etu kute rukhia ase? Etu ke sabole kun ase? Iman organization ase, iman association ase. Apni khan public ke morabole kuri ase na? Association la naam te etia poisa uthai uthai na kun laga uthai ase? Public laga uthai ase. Kun laga dangor office laga ola utha nohoi. Kun laga dangor minister laga, nohole alag India government laga fund scheme, alag budget bona nohoi. Khali public laga poisa tani bole laga organization, association Nagaland te bishi form hoina ase. Nagaland public karne kam kuribole etia moi kura laga etu bishi ase etia bi. Etu opor te public kandi ase. Recently, apni khan PMAYG la opor te apni khan bhabna kuribi. Naga manu karne, Naga public khan karne kotha kobole association kun ase? Apni khan Naga manu, Naga public karne kam kuri ase na nai? Naam to koi ase, Naga manu karne kam kuri ase. Naga manu laga association ase. Naga manu laga organization ase. Public la welfare karne kuri ase. Public la freedom karne kuri ase. Hoile bi, awaz ekbar utha tu dikha nai. Tax collect kura dikhi ase. Khali etu ekta organization te blame kuribo niki? Etu sob blame moi khan sob Naga manu para lobo lage. Public moi khan najana manu, moi khan awaz nokura, moi khan bi etu la blame lobo lage. Aro jana manu, jani jani na nakoa, etu bi blame Naga manu moi khan hi lobo lage. Etia bishi dangor problem thakise. Whole Nagaland dukan sukan khan sob bon kurina taxation la opor te kotha koise. Etia state government pra kina hoina fasla korise moi khan najane. Hoile bi khali government association ekla ke moi khan depend nokurina etia tu Naga manu public in general bi moi khan nijor la fight tu moi khan fight kuribo lage. Moi khan nijor la awaz tu moi khan uthabo lage. Voice Against Corruption, apni khan moi channel bonai dia laga tu moi laga faida, moi ekla la faida karne kura nohoi. Moi khan sob ena awaz kurise koile tu association na khuli kena bi, moi etu Voice Against Corruption laga moi president nohoi. Voice Against Corruption ke eku donation bi namangibo, eku charity bi namangibo. Hoile bi eneka moikhan sob voice kurise koile, 1 toka bi kharcha nakuri kena moikhan mon change hoise koile toh Naga society toh change hobole paribo. Naga society toh ena hoise koile toh age jabo paribo. Etu karne aji Nikin sir para koa eta points tai kina side te koise moi najane. Hoile bi etu la points te moi bhabna kuri kuri sai na tar interview moi sob saise. To etia koa nisna khali NPG ke blame kuribo neki, khali central government te blame kuribo neki, khali state government ke blame kuribo neki, nohole khali department ke blame kuribo neki? Blame to moikhan sob khabole ase. Moikhan sob janibo lage, moikhan sob awaz kuribo lage, moikhan unite kuribo lage. Public karne ki ase etu moikhan pabo karne moikhan fight kuribo lage koina aji Voice Against Corruption channel para apni ekta topic eneka share kuri di ase. Apni la opinion hotai moi koi thake, etu bi apni etu share kuri dibi. Aro moi apni aji to ekta request to moi kuribo nonu. Apni khan moi video to sai ase, hoile bi some 50% he sai ase, aro subscribe kuri ase, aro baki percent to subscribe bi nakuri kena aro comments bi nakuri na sai ase. Apni khan moi la kotha awaz, moikhan public la awaz karne ase bhabna kurise koile bi share bi kuri dibi, aro subscribe bi kuri dibi koina, apni la comments bi kuri dibi koina etu kotha bi janai dia ase. Thank you.